Te risponde cu 'o telefono, 'e capito che te risponde? Aggia sfunnà 'e palate. Giusy è finita, è finita! T'o giuro 'ncopp' a Gesù Cristo. Chiamma a Enzo, aggia vattere malamente. Aggia vattere malamente. Nun rispunne cu 'o telefono. Aggia sgummà 'e sacche, sgummà 'e sacche, sgummà 'e sacche, sgummà 'e sacche. Tutto vatto è fernuto! A te Enzo m'aggia vattere, oh, stasera me caccio fora! Prima di cosa papà adda venì a sapè tutte cose e nun può fa a Enzo nun 'a faccio movere cchiù d' 'a casa! Ma 'e tutto 'o cazzo, ma chi è piglia p' culo a me? Neh, a chi t'è piglia p' culo a me? Oh, stasera va vattene 'a casa 'e padre, o addò mamma, è fernuto! Ah ca si mamma te faccio, si no c'alla e pure tu, come c'alla vengo. Enza, t'aggia vattere, Enza, nun t'arritirà 'a casa, Enza, che t'aggia vattere, Enza, t'aggia vattere, t'aggia vattere.